Кәрмәтә көн үзек кечәс, өрү боларын күрдек, Биһәгә радио бу часка саха көрдәләр компания күр экрангар бу эпиргә халбанар. Аннан күрәчләр бит, итенне истәчләр бит, үтә көннән бу Бәйел биһә районы битрәмү иттер, төрттәм итә тоган сылыгар биһеге кемиттен кемегә районы битгәра расслар гөлләйә битәрәләр битен, аяллы хитләре, кепсевет, киндәр үччәттәрен, огыларын китә керсәм ит, түгәрәк усталары итабыт. Аның бүген биһеге ага сепәр битәгәр, биһеге районы кин туттуыда Тән республикага макардо дитен Жоннахтык сүкпүт Макар Фнасевич Байшев кыгын этек табыллах Сахар республикатын дробе хәрстәбе белән үтәләгә бирәһен Айтерина Макаровна Прокопьевнаның ирдәбе үтәе көнүнән Айтерина үтәе көнүнән аһа Бу кыдыл гөн бул булочлар гән бу бигә студия бит бигә радио бит күрүләрнән 5-6 хаскар оттан агагын китте ягын китте бу күрүләргә кемнәргә рахаттаң Ие мол оннаға миккен манна үйлі ләвіттері өлігін боллағана бұ көрідерінен астақпына көчі қоға саспын ханыбын, Оны ұрыққу манна үйлі ләвіт кенелерді Иван Лапатины, тоқ, Галин Михалны Кривашапқаны, наға чүйдік ханығын кененар, мін жам мұнан наға кем онна самая красивая якутская пара дирет, нар, постоянно олық оғырдақ ол кулғақ бар да сих пор Мм, ялэр ага хаил менеле габын иннеден еті. Онна боллагана атын Эльбафуллай диже журналистэр онна Элен Степанна Мироноване, Нагачуй Диханне белән Аллаһ бидәек ээ сыйлары гыдлым, ве җендылыдан биргә Кинне җиңете амбастакыннан Биһаир республикага харагының аттар бута бесплатный Иркутскай МНТКМан накален 2 кетенче хәлләрдә ха амбастан биһагылы җибү Иркутскай мәнтәкәләр менә это үрдүк үрдүк технологиянен оңгыллара операцияләре киннеләр биһаир үрдәр бутәр кер дәрәм бар буттыр ул кемгә ототчеге ни биһа таны хабам ит бүтпіт, онна ол кені оланы бәлем негерет тақпытына ровна мен кабинет бар кейден кәлбеді. Макаров наш күй хаман нүлерден білері бұлы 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 бұлы. Дек рдек, ұлан көрдіқ қайдалым Макаровын отшылыр ғобу білілі әқ сұрналыстары, айырулы әттір күтті үлелі әң кәлін еге бұл Макар афнаш шоголорам ол окком, дагиттар джон болар гэдігар емия олокурдах тараги. Джа ол кемна ағы сылар ханатан, биге хиди кемнар гөляна аспыт, билилах, радио лаэттар, диктар дар ақтан ахтан санана хыгка. Биге ханандар быт Ол композицияны литературный музыкальный композициянымиксырдыг саягас таланып күндүк үмес колахып үтү керек ийникытты көрсөр булахан үөрү жол букурдуг биградеби тоонсыла килбеннах аыр үлетин тухары бихеха дегиттер таланах үтөкәнне хурналыстар үләлән аспыттыра. Кенәртән бирдестерә Макар Байшов кәһе бүген бигә студия бите Бука өдүр булык тахын Атерина Макаровна чөлөргә Николай Жилепцов, Тёте Соня үләлән аспыттыра. Николай Миха Николай Маркович Жилепцов кене музыкаль редактор иде, аны нәҗә дип әйдәбен мин бәя музыкаль школа Қырдык, отыки нилер ол төйтесу, нил храни, нил шатуре гэнэр еті. Мен оға хиджамын біле, именно тугу лелерін, тучына вилбэтпен гэнам баран, ону лелер еті, ону үше ба маны тон ийтин нерелдер эте. Билгинче бу күннөргө биги көрдөр ийтинер национальный компания бут үлеттере. Бу жылып тофтар жекер кеттиргер, жүжө баран, жетигер қарын күрдөн, огуротугар эмел үлеген, сайынга саскыга билемнен келдилер үчүн бул батта. Аха, макталлахан, конечно. Бу биге обсенан бисебит жүжө сонияна катары аны билген би торе семейне бирагник бу деген болланы кенене биге Бәхә биһе җиякәргә киһитә күрдек. Биллән турар. Дәм Макаров Насвич учларга үлеләр кемнәргә араҗыннан әре хасырда а мәгънәй кене бу статистикадан самай сибеһе сонуну тыгайсты ватын кодуларга гәртөһә оттыттым мутун, бурды көһлебетин, бестер баан күрдек бардын, оннар сурмакка дагын өйгәр катанкәләре дәмәтәләр. Кайдак белән Айтан кини хайдах белемненнерин бихи көрбөпүт, конечно. Кини баратан өйгөр хаты хинчара болу, хайдах белемненнерин ону мен тох дияны айтыпм бары. Кини статистик болон мен эми сас уя тохары, бо, 10 хетта хол офтальмологияга офтальмология республика офтальмологiян тэн статистикатыан м о оа бу бо модернизация здравоохранения ә, в республике саха якутия н участие лбтым ахатан мен үс книгаляхыно офтальмология республика офтальмологияын түн тугунан ә, сухалкаме тухунан сухалкмби зам зампа клиника экспертной работе деен оа болагына агабут тухунан эжебин катары редакцияланы эжеим саргалана макаровна ме экономическая наука к нам был журналист макар баышов кыргыттр жакыдаы о болдулар кине харгалана макаровна е член союза журналистов россииотон бу сенерге т тии аырнен жарктанар өттүнкесиребит оллака сенерге к сожалению ким да ох в основном экономистер. ниче экономистар бухгалтердар ниче оттон онна ылан көрдөк ко колобор итинник кемиттен кемигер берилдер быхлах макаров насиев семе бейте колобора бүтүн нүтүн сыпралары оноттон оннор аян бу толорар импровизация ден биге кетебит бардын төбөтүгөр тутаҗан кайдакта курдук чагыл кайда кетерин би билигин даны Олус тен сөгө мактай аны бит итемия чаттарга белем берилген оголор хика согуруу беремит сеннерге племянницаларың балалар бу батта. тон ол барын бар баран, конечно, папа вот көрдө чагылхай хай кеге пока хох төрүлүп багар төрүйсе, аны кете хех Кини онна бу үйттен аян толорору. Олус чагыл кайды, кемегер динни кетерин элбекке умнубат, Елена Степановна Мироновага набыт коһоннору неме, бир кемге бихе кепсиретлери. Ирина Степановна Миронова тұғынан отан кіні бе айтым еға олақынды көпсе әбет аға. Онтан үйлен Степанына болам ол ағам қомуырын нүктерін кен еға набыт қомуырын нүктерін көпиятын бер біті хороғын. Ээ, онның ұнан мүнне әдіп өтіп, дөтшіғын әлбәға айтдаға дей. ха макаров Насевич, бу журналисттарга Ерсавская атынан сурналистыка бір бир бастыкы лауреата болар инне кынан колубура кине бу әрі күрдік бол бахакелин өссөти кагаккөлэлен олы инине кымге мэ хурер үлетин буки күндүдү аыгет ону ла олган баран би биле сакалы үчейдек хаңарбат ақбат боламыт ол кем нэргә билеген җәкәлен бусагы сагыры чугахабы тегәр онда җибие сахлы һан ара сахлы агар була нәрә бит аның улаханны кем тотдан җе билеген җәкем тоттар ан отан туктап бит э кемәкер дие кәлде кемәкер дие кәл бит а мондый кеге бара бу олыры нистәгән ай мүндир ханаты кийрән сананы сакланыр кемгәр чугастыгыннар буллага ди җебилеген фите кемгә бу макарфна кэттэн өсе бир түгэни истэна хыкка эти тогоны сылар ара хасаңалара боло кладкин отчолорго бу үле гүрөй болбутун ме бастыкыннан нехелениягы терди бит эге гагыт кладкин би хал бахта жевитер хэджибта э кем билсэрэтлер бола журналист онны бу курдук халаятчы жонон биге радио бит макаров насевич байшаф тех онлар гэбелем нэ бит материалдын истэна хыгы

Де курдук, күрдүк Макарнан һәҗ бай шеф Нур Республика бастык президенте Михаил Фенч Николаев дуган һәгәр кирәр өргәйдә үрүтүн отчаларга сударственная балет Театртан, аманнай бәһ бергә бер бит мекенә булар. Ондан җа бу радио үбләйдә хәсилнан һеге җир кергән гитин биһар делебит ондан күрдүк кабары улыкка хитләр җөнгүт. Күн бүгенен кепсикка. Мин кора тоғы балыға тегер үлелейбін, онна бейхе овсайнан тоғы кора тоғыларын көребіт, онна білігін бұ каратық тоғы дехпен мағарабын, овсайнан каратық халха кейрен олар ауыт дехпен мағарабын. Тоғы дейті қыны қандара жыл қабыт білібәт, қасыңы көміт білібәт, Тан бу оптимизациянан тоқтан, оптимизация дендер, Багар сабыхтарын да багараллар багалар, бар кечэ тахтарын багараллар багалачы. Коллектив хата хатаны дә баколарар билеген аны мен офсейнан тох хайдәр бине халлар аллара бит боллар. Хайдәр бу коллективы спакка бу оптимизацияна наһа үлүһей бәккә бу кора тогылары һәм бер Nadalara биһиха биһи брастар бүтегәр биһи коллектив бүтегәр нәһана дияллар булу дигәнне. Эм бен кайдак офтальмолог брас бул бу күн. Очлар гөттән ого күсә учута, линин дигән курдык. Кемнәр бар иде ди хебескә кемгә? Эге боллагына бары осколага чөдди көремит киргиттер гет, макарфина чыккыттыр туз тузбен бу дигән кайдак тал бу күн.

Харагын бараа оңор бута болу. Харта хайдары бар тондук болан калбыт. Унуттан агагытын утумнан итеге эмия айыр үлегә сыстыгас кит би билә бит, кулы бер ен Лыхкансеп, Макаров Насчу, Идюмина, Доллаху, Таныллирите. И ты тоже не сларга баста, ментиха сон нарга радиа, келер бер. А редакция Ана Ахагас онтон сюн баю колганан. Чора накам искин, кете ганден <coughs> рехиллер. А чо гамин бил бепин балла гади бу макар байшахтини. Кир битим, джеки не бит. Инья кенен <coughs> джа а магнай сол кэспит артукур битким. Эгагат Макар Афанасьевич булар. Мен бу түгененнән туһана монов сәйнән бу тух бар үләһиттәре, бу радио үләһиттәрен бараларын Аллаһ әһәдәл яппын багарабын, һамай главный дровай болон. Бу сахара радиота тургура турдын яппын багарабын. Кирҗигетем агыны сылларга 5 минут эттә дин информационный публистикка программаны Макаров насеж Геннадий Сёнович Ермаков котта тари биттере. М-м. Юйды юрым бузытыр кени. Ага, Ермаков постоянно беге хаджерете, он ага дары киндер бу нүчэ хаха дин бе хаулох проблема булбат ата хандаганы. Ага бу нүчэлы да халы да үчейди хаңара те олехин булган алоқ. А-а, түн бе Бе хайдар экени о Геннадий Ермакова хайдар олох бебит бу семьяга бе хачугас ки хурдук ханылайты бит. Икен тех сонун нергүле тахтареди. Аха. Онна о сенен отан кинелер кабинеттерге мен тех сонун нерге пастаянна иди маш бирого пастаянна. Олигин боллана биле ханна да киндер бин баре олох Миген маннык бо лишне кеге жерден кимде хаябат эте. Абихат

Ол кемнәргә? Аһа, ол кемнәргә? Аны бары наһа сөгөлләр иде, кини ул сене маны таланыттан. Макаров насвечтен төһөр бир гөлөр буттары. Оттан сүрбеттен тахса хыл боллага дие 19тарыгар, мама 19гар хол бараннар кини төрдөнү хөгәр лайдыча иде. Ха сүрбе без почти хыл. Сүрбе бес сыл толбатага. Улахан дие керген огы бөгө боллак кетчөлөр. Ялтыбыт мен карабын. Билигинче бу агага түлеле бит кемнерин сана нахтан бу карадияны көрөн саха телевидениятын көрөн истен орор күт була. Абихат булла ди мин мен алаха тоха инстаграм нвк саха варта, онук манны бартыгар кыттам бартыгар көрөбин онна оттан барта алаха меха меха алахчугас жаннар көрдүк бары. Бұқа, бұл Макар Байшов күгігін білерлері болы. Едейгін сарғыланы Макарның дағаны бұл кене Митскенуға кандидата, кене құтыл ұстар әйттілерігі өлеме ұқының Макар

ола диен биленлер булладе бо Бу агатын курду талана тутачекеиден она кра уолбут була бұл мага улелир кине милиция гаига улелирте билин пенсионер

улица Ленина, молодежная Бегеляковар, улица Ленина, перпендикулярная улица Тадеха. Макар Баяша ватнан улица. Ага, ага, оно беге презентация ланы генас попытан. Оно тон уйдет юлетегер колу бара кенит ухунан бы кенеге, эссу кене атан аттан туран тарэхэнер тустарнан туга тэхэнэ уйдетти салатыгар. Ага, оттон билеген, тох, оголар бут уже Бихи уже агарулаттах бут, бихи уже бейавит сеннер да ажаннар бут, мен холобора бия сеннер бут, он уже сеннер бут, кинене каханда көрбөтөк жаннар боллайды, он кинелерге бихи бахара бут, бу манны кэхэлэ, бу манны бу манны кэхэлэ, бу Биллен турар. Кине ата халгы аттана турар ди. Онна колобра үтүү киһи барыт түгәр үтүү ден әтәлләр. Колобра онтон хетумнан ән эн бәң салагар билгеләр. Карак браһа була аныфтал молакын. Олар го дәвлеле хиҗер киһи буетна тугыс белең әтей билиңге кемгә. Сүбәма бирәш күрдек кенә. Аһа, оғлар офсайдан билеген, самый главный кеһе дәровиятта, һамай главный кеһе харага, кеһе отон мел керер буллана ме куган буллады. Олеһин буллана оғо бу компьютерга, онна телевизорга, бу гаджеттарга, телефонга нахайлы һәре мин по гигиене зрения деп курдүк огочаапо иде нбиоб болбо билгенжеи бир беркилик бар бола медицина хайдан тураркен эгер конечно аны бире беркелибит о бимтибит га бірі бире беркелеен баран бияа кете кеенер эмтенер оголор оголор уактары итогтор үчгөй Онон кемиттен кемигер bir бербек келнер. Этергелы гырыны эмтирдеге сырып турдук барды. Оны әйген Айтелина Макаровна бу көннәргә саскы чагыл көннәргә олыгын өссе бир үтүе кер диск менән биге аяр бөлек бит атыттан китик истенегә гадәли бит. Әнә гаң биллеләр журналист Макаровна сеч бай шафатын биге радио бит. Килбе нәхти ки җайҗар биге музей битегәр кини колаха, кини картыскта, кини тугынан эге мор бит, огылрың мор бит кинигә гадәмия бар. Онан сыл конук астаган ае сахара диятыгар төһү күз бол бит биллеләр журналист тараттырын. Биге миттен кемигер доргоноктук аттан букурдуг үетитен ижажебыт сахар радиоты төрттөн мите тогуонсылыгер макар байшов ата доргонноктук жонактыг аттаныр бии радиобытын республика ииарчаска республикапредседателя владимир солодов сетирилак балас аспытсыагы